Atopei outro caldeiro aquí entre as freitas. O que será. Que va, non fai nada. Hola, compañeiros. Aí, ánimo. Está quema. Quema. Ah, me cachis. Con cuidado, eh. Están ricas as castañas? Vos gusta esta festa? A ver, decir algo máis. Por que vos gusta? Porque hai canción. Ah. Porque hai chocolate. E hai? Hai chocolate. Derretido. Chocolate. Que é o que máis vos gusta da festa das castañas? As castañas. As castañas. O chocolate. O chocolate? Sí. Una, dos, tres. O Flip Bottle Challenge. ¡Cinco! ¡Cinco! Vamos. No, 10. Vamos, cinco. Ai, no, no. No, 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 no. Que comemos castañas, chocolate quente, empanada e bica. Adela, Alba, María. Cada un cunha cadeira, ven, vinde. Apartade, apartade pa atrás. Ai, a ver. Ai. Veña, Clara!. Cantos peques? Unha e Raúl, vale. Equipo de Cristina, un. Vale, equipo de Raúl para aquí. O tres. O cinco. O oito. Pasácheste. O seis. Onde vas, Iker? Es que se non xogando ou non? Dez. Ai, se pensei que iba a dicir oito veces. O un. O tres.